tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, vam thiab cia siab tias tej zaum nej yuav los koom kuv lub paus kom kawg lub ntsis thiab. Nej los pom kuv no ces ho pab nias lub taub teg thiab nias lub tswb rau kuv thiab. Ntawm no no mas kuv ho yuav los hais sob lus no. Kuv hais no mas tsis tuav leej twg npe na yom, tsis nug twg nkaub tuav twg npe. Mas kuv hais no mas peb ua neeg nyob mas yus yog neeg laus lawm los yus yuav hais me nyuam yaus los yus yuav tsum saib me nyuam yaus thiab. Luag hais tias ntov ntoo yuav tsum saib ceg qhuav thiab. Txhob hais tias yus laus lawm es yus yuav hais saib tsis taus me nyuam yaus, saib tsis taus tej hluas. Thiab tsis tas li ntawd yus yog ib tug neeg uas yeej yog neeg nom neeg tswv, es yus txhob xav tias yus yog neeg nom neeg tswv ces yus yuav tsis saib pej xeem. Yus yuav hais luag, yuav hais tus twg los yus yuav tsum saib qab saib hau, saib qhov siab qhov qis, txhob pheej lam tau lam hais, lam tau lam cem luag. Luag 10 tus ruam los ib tug yeej ntse, mas peb hais lus peb sib hwm, mas nim no ib yam li ntawm tus npawg Thoo Nis, mas tau muaj ib tug yawm txiv tau ua ib daim video tuaj hais saib tsis taus tus npawg Thoo Nis no, mas peb ua neeg nyob mas txhob xav tias yus yog noob nom noob tswv ces yus saib tsis taus tej pej xeem lossis tej uas tsis tau nom tau tswv ua. Tus pej xeem xwb los peb yuav tsum sib hlub sib pab thiab. Ho yog yuav muab hais li os, nim no tus hais kiag tias yuav hais sab zog sab tom tus yawm txiv Puab Tsua Lig nyob sab, nyob Fab Kis teb no los as, mas tau hais tias npawg Thoo Nis ntse npaum li ntawd ua cas npawg Thoo Nis ho tsis tuaj tua kom tau cov mab cov suav lossis ntaus cov mab cov suav nyob tim Nplog teb, tuaj ua ua kub tim Nplog teb no. Mas kuv hais rau nej hais tias kuv yog cov nyob hauv Nplog teb ntag na, mas niaj hnub tam sim no mab suav thiab Nplog, tsis hais Suav tsis hais Nyab Laj, los ua phooj ywg zoo lawm na, los noj sib hlub haus sib ce lawm. Lub teb chaws Nplog no tsis pub muaj tsov rog lawm na. Tsis muaj tsov rog li lawm lub teb chaws Nplog no na. Niaj hnub tam sim no tej Nyab Laj tej Suav tuaj ua kub hauv lub teb chaws Nplog no, Nplog tseem yuav mus pab zov, tsis pub muaj neeg phem los tawm tsam ntau yam rau tej mab tej suav lawm, qhia no rau nej paub na. Mas txhob hais lo uas hais li npawg Thoo Nis ntawd hais tias ua cas npawg Thoo Nis ntse npaum ntawd, cas npawg Thoo Nis ho tsis tuaj ntaus cov mab cov suav lossis tua cov mab cov suav tim Nplog teb no. Mas lo no mas yog piv xam yog hais tias nej nyob teb chaws Nplog no nej hais nom tswv Nplog hnov mas lawv ntes nej thaj thi niaj hnub tam sim no. Qhia rau nej paub tias qhov nas lub xov tooj koj mus pom tub ceev xwm ntes neeg xwb, koj thau koj lub xov tooj los thaij, lawv ywv tam sim, nqa mus hoob kas li. Koj mus nqa nram hoob kas ces koj lub xov tooj laj dav plaub tsib lab ces lawv yuav kaum tawm lab. Npaum no koj puas mus nqa tau? Koj xav hais tias koj mus nqa koj lub ntawd ces koj twb yuav tau ib lub ntxiv, ces xub mus yuav lub tshiab lawm xwb. Lo lus hawv tua neeg, lub teb chaws Nplog no hawv tsis tau lawm. Yog leej twg hawv lo no tawm ces nom tswv ntes muab kos mais los xyuas li xwb. Ho peb ua neeg nyob na, peb ua neeg nyob mas txhob hais tias tus muaj ces yuav saib tsis taus tus pluag, tus muaj los yuav tsum hlub tus pluag, tus ntse los yuav tsum hlub tus ruam thiab. Mas nim no peb thiaj li koom tau ib haiv Hmoob, peb thiaj li yog haiv neeg sib hlub li luag lwm haiv neeg, li mab li suav tiag tiag. Mas ib yam li os tus ho hais npawg Thoo Nis no hais tias, nim no npawg Thoo Nis no mas nws ua tsis tau txiv, nws tsis muaj khoom, mas khoom nws me me, mas los txog teb chaws Nplog no los tham hluas nkauj Hmoob Nplog los nws ua tsis tau, mas nws me me, nws muab ntxig ntxig rau xwb los tseem yog tseem mob phem thiab. Lo no mas kuv xav tias tus hais npawg Thoo Nis no mas lossis hais npawg Thoo Nis li lo uas tas ntawd mas muab hais dhau cai heev lawm. Mas qhia rau nej, peb ua neeg nyob, tus ntse los yuav tsum hlub tus ruam, tus muaj los yuav tsum hlub tus pluag thiab. Ua cas es tus uas hais npawg Thoo Nis no na, hais npawg Thoo Nis mob npaum li ntawd, kuv tsis tau pom npawg Thoo Nis es yuav mus tua leej twg ib tshooj YouTube qhov twg. Npawg Thoo Nis cov movie, thaum kuv pom kiag nws tus YouTube los no, kuv nkag mus saib txhua txhua daim, thiab nws ua nws cov movie los li no, kuv tsis tau pom ib tug neeg yuav tuaj cem lossis tsis tau pom nws yuav mus tua leej twg tus YouTube li. Tsis tau hnov nws lo lus hais tias nim no kuv yuav tua koj tus YouTube lossis kuv mam ntiav neeg tua koj tus YouTube. Qhov no tsis tau hnov li, nej sim mus nkag mus saib nws cov movie seb. Mas kuv hais li no, kuv thov txim thiab, tej lo kuv hais tau dhau lawm los, lo zoo los ho yuav, lo tsis zoo los nej tso pov tseg. Kuv caum caum npawg Thoo Nis tus YouTube los txog niaj hnub nim no tsis tau pom yawg yuav mus tua leej twg tus YouTube, tsuas muaj hais tias luag tuaj nyas tua nws tus YouTube xwb. Tab sis mas nim no nws twb hais tawm hais tias yog leej twg txawm tua nws tus YouTube los nws yeej muaj phooj ywg pab nws thiab, muaj phooj ywg pab cawm nws tus YouTube kom ciaj thiab. YouTube no ua los hais rau saum huab saum cua no, ua los nim no yuav nyiaj xwb, mas leej twg los yeej xav tau nyiaj thiaj ua. Ces peb txhob khwv qhov tias yuav tua koj tus YouTube es koj yuav tua kuv tus YouTube, peb ua neej nyob mas txhob mus khwv qhov no. Nws tus YouTube tsis muaj neeg caum, peb tseem yuav mus pab caum, mus saib, mus pab txhawb nws. Peb tseem yuav vam nws pab peb, peb tsis vam nws lub tswv yim los peb twb yuav vam nws lub dag lub zog. Mas kuv hais li no rau nej paub, hais li no rau sawv daws hnov. Es peb ua neej nyob mas peb yuav tsum sib hlub. Kuv tus no hais tom ntej tom qab xwb los sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Mas sob lus no hais tuaj rau saum huab saum cua no sawv daws tau mloog. Qhov twg kuv hais tsis yog los sawv daws tso pov tseg, qhov twg yog los sawv daws ho khaws. Kuv tus no na, kuv twb caum npawg Thoo Nis los tau ob lub xyoo peb lub xyoo no, kuv niaj hnub saib nws cov movie. Nws tsis tau mus tua leej twg tus YouTube, es nej ho pom nws mus tua leej twg tus YouTube qhov twg? Tsis tau pom nws hais tias, hais rau leej twg hais tias kuv ntiav lawv tua koj tus YouTube lossis kuv tua koj tus YouTube. Tsis tau pom nws mus tua leej twg tus YouTube lawm, kuv caum nws tas li no na.